Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi hiam klă ôh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai, ih ƀuh rơngot dêh. Ană ƀôn sang ta ih dăng tơlơi đĭ mơ̆ dêh kông nong ta anai, leh yua thŏng mă mơ̆. Tui ană ƀôn sang ta ñu pô. Anai ană ƀu djơ̆ ană pơkiăng kiaŏ anai lĕ kơ anai čơ pơplôm gơ̆. Pơma sam găt ƀơi lan kiăng hmâo yua. Dêh hmâo mơnil mơ̆. Leh phak kơ hmâo mơnil. Leh ta phak leh ta hmâo biển số. Dêh ñu anai. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ană ƀôn sang ta kiăng đĭ piar, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Thâo djru ană ƀiă kơ ƀiă kơ pô. Ră đưm đă ră hlâo dih met wa khŏm tuôn wơ̆t ta pô ih, đưm đă ta huĭ, ta hyu dlê tlô. Huĭ rơmung, hia. Huĭ ala, huĭ mơnơ̆ng mơnuă, lŏm ta ta huĭ ta pơdlê tlô gơ̆. Rơnŭk ta anai ơ hmâo ta, huĭ dăng mơnuih lĕ. Mơ̆ng nao ta kah liat đĭ dêh lŏ huĭ kơ yua thŏng. Pơ nao kơmpŏk Ơi Adai huĭ kơnuk kơna mă. Pơ đuaĭ hyu, pơhiăp ƀơ̆ng lĕ huĭ ră kiaŏ mă pơdjai. Anŭn tui ih pơmĭn dêh, hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang ta tơlơi hơdip ñu mơni pơ anăp dih. Leh dơ̆ng hiư̆m pă hăng ƀing Yuan anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆, ta mơni pơ anăp thâo đĭ piar dơ̆ng mơ̆, ta hăng Yuan anai. Tui hăng kâo ƀuh anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ayŏng adơi ta đa lĕ lui lui wai. Arăng ngă kơ ta đa lĕ lui lui wai. Lun run an anai kơ. Ƀuh anai nô an. Tơlơi nô arăng ngă ñu anai anai. Ơ lah. Mơ̆ng kâo lĕ kâo dŏ ƀơi Việt Nam, dih mơ̆ng kâo hră kâo ƀuh thun kâo dŏ, nô kâo ƀuh lŏm ta yơh tơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang. Mơ̆ mă hơpŭ dih đĭ anai thu hĭ mơ̆, thu čan mơ̆. Phak hĭ mơ̆. Ƀu lĕ, čang kơ đĭ kơ yar brơi ƀơ̆ng huă, čang kơ đĭ, čang kơ hmâo anai thâo hmâo lĕ. Thu čơkăn mă ñu anai. Ƀôn sang mơ̆ ngă hma anai, lĕ hmâo prăk lĕ. Ƀu dua tlâo dơ̆ng lĕ ñu ƀing công an. Ƀu lĕ ñu thâo min lĕ, lĕ hmâo hrăm đại học lĕ. Kơ ƀơ̆ng prăk ñu nơ̆k ta lĕ ta hmâo, ta čoh tao hrăm prăk lĕ. Ñu ngă kơ ƀôn sang ñu anai. Anai lĕ ƀôn sang kơ thâo lĕ khủng bố. Ñu anai ƀôn sang. Khủng bố ƀơi Hà Nội dih. Ama ñu lĕ. Anai ama ñu lĕ, tơm brơi tơm dih lĕ, người đồng bào, người dân thường lĕ, khủng bố ñu lĕ, pơrăp ñu lĕ. Mă ƀôn sang anai, kơ ƀĕ đơ khủng bố kơ mă lŏn ala kơ. Đang lĕ pơdjai pơ abih ñu hơi djơ̆ yơh. Kâo min, kâo ƀuh, ayŏng adơi met wa. Kâo ƀu čih pơđăm an mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă ƀai ñu anai anŭn, kơ ƀôn sang anŭn, ƀu kơ lăng tlih rơngot yơh. Đa ƀôn sang ƀu thâo dơ̆ng đa lĕ. Lĕ ƀu hmâo yang Yuan yơh lĕ. Nô khủng bố tơm mơ̆ lĕ đa. Kơ dih anai dơ̆ng. Anŭn mơ̆ dih anai. Hlơi hlơi tao hrơi dih. Yuan klin ñu hơi mơ̆ tao hrơi. Ñu hơi mơ̆ dŏ hrơi. Ta mơ̆ blơi tơm chục triệu ƀai lah. Tơm chục triệu đa sáu bảy chục triệu đa 100 lah dih. Dŏ kông nong anai lah. Ƀôn sang ta đĭ anŭn rin lơpa anai. Blơi mơ̆ tơm anŭn anŭn đĭ čơ. Mơ̆ lĕ čơ puai mơ̆ tơi, čơ mơ̆ anăk čơ ê đĭ dih. Čơ rŏk mô đa. Čơ rŏk mô đa trŏm dih. Kơ anŭn mơ̆ čơ, ñu hơi xe tải mơ̆ đốt tơ lan lah. 12 bánh xe công lý lah, ñu hơi lah. Kơ mơ̆ mă. Dih container, dih prŏng prŏng container lah. Ƀu lĕ lan čal yơh, trach trach yơh, kơ mơ̆ mă Yuan ñu lah. Kơ čang anŭn ngă hret kơ ƀôn sang ta, ană plơi pla anai, la lŏn ta ƀơi anŭn. Anai lĕ Yuan mơ̆ kơtư̆ juă lĕ, ƀôn sang đa lĕ, ngă bruă đing kơ anŭn. Ƀing ih thŏng hă anai kơ lĕ anŭn. Ƀing ih thŏng hă đĭ, đơ̆ng đao brơi kơ Yuan klin anŭn. Dơ̆ hrơi lŏn ngĕt lĕ mơak. Hơi lĕ Prăng thâo khăp thâo pap Mi thâo ƀuh, Ơi Adai djru pơ ƀing ñu anŭn kơ, anai kơ lĕ ôh. Kâo hil dih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, kâo ƀuh ƀai anai anŭn kâo đĭ pran jua yơh. Đăm lĕ mơ̆ kơ hrơi mơ̆ anai mơ̆ kơ ƀu mơ̆ anŭn min, ƀu mơ̆ anŭn mơ̆ kơ hning rơngot lah kơ ƀôn sang. Mơ̆ kơ pĕt mơ̆ anai thâo pĕt mơ̆n, mơ̆ kơ ƀuh lŏn ala dih ngă tlih jang. Thâo anŭn ngă rơngot thâo anŭn ngă ơ lah. Pap lah. Mơ̆ kơ pĕt mơ̆ tơpai mơ̆ pĕt hrơi pơmĕn mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh anai đa, đa met wa ta khŏm tuôn ta. Kâo lăng mơ̆ng ta, kâo lăng yơh tơ, yơh ƀu ƀuh hră, kâo ƀu thâo lu, ƀu thâo pơpŭ, kâo ƀu hrăm mơ̆ mrâo anai. Kâo ƀuh pơpŭ anŭn ñu lĕ Prăng mơ̆ng trŭn anai dih ƀĕ, dih ơi, dih ơi yă met wa ta mơ̆ng dih. Mơ̆ truh anŭn pơdai Yuan anai dŏ tơm ta anai. Anŭn yơh. Ta anai Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai brơi ta hơdip sống sót hĭ mơ̆ hĭ keng hrơi kơ ta truh hrơi anai, ta mơ̆ ƀuh anai. Tơlơi anai kâo ƀuh hning rơngot yơh kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang ta anai mơ̆, djă, dŏ hơbĕ, tơngan hơbĕ, djă hơbĕ pŏk wang anai, ngă hma anai anai. Yuan yơh kơ črep ƀơ̆ng hĭ mơ̆n anŭn. Hyu thu mă mơ̆n anŭn. Anai tơ mơ̆ anŭn tip. Ƀai anai tơm brơi tơm dih mơ̆ lơ pluh sa blan năm ƀing ayŏng adơi kơ thâo pơpơnah. Pơ hma kơ lĕ mă mơ̆. Pơ lĕ čŏk kơ lĕ anŭn pơ sang dŏng mă sang čŏk kơ sang kơ lĕ sang dŏ dŏng lĕ. Pơ em năm tơlơi tŏh ê jrao lĕ. Anai kơ đôč tơlơi lăn tip yơh. Ƀai ngă yơh anai anai, pih lăn tip kơ anai. Ngă hơpuai đôč hơpuai anŭn. Yan pheng đĕ dŏng, čơ hơpuai sĭ dŏng, ñu kăp meh tơlơi lăn. Tơ ƀuh dŏng. Ƀu gơ̆p yơh anai. Phak kơ 2-3 triệu phak ê. Ơ là Yuan, chính Yuan là người giết người gốc của Yuan. Có lẽ biết là Yuan này. Xâm lược, xâm lăng lŏn ala ta ƀôn sang ayŏng adơi. Đăm huĭ ôh. Tơdah hrơi thŭn ƀơi hrơi pă, ƀă khô laih anai. Hlơi hmâo dao djă dao, hlơi hmâo bŏk djă bŏk, hlơi hmâo jông djă jông. Yua jông koh, koh djă koh, koh pơdjai, pơdjai abih yơh. Lu tơdah ta djai ƀôn sang ayŏng adơi. Ƀai ñu ngă anai anai pơdjai lĕ. Tơlơi ngă hơpơi mơtai anai, ngă hmua mơtai anai. Mă thu hĭ anai anai, ta kơnơ̆ng ngă hmua ƀăm đe anai nô. Ƀu ñu thu hĭ anŭn, anŭn hmâo dơ̆ng pơ sang. Anŭn hmâo pơ hmua tơ. Ƀuh ƀuh abih lĕ. Lŏn krô lĕ. Yan anŭn mơ̆, jan anŭn kơ pla tơ̆ng mơ̆ lĕ ngă tơ̆ng mơ̆ anŭn tĭp. Ngă ƀai anai anai ƀôn sang kơ mơ̆n prăk tơ̆ng lĕ. Ƀing tơ̆ng, ƀing anŭn đầu tư tơ̆ng, tơ̆ng hĭ prăk lai gơ̆ ñu anai. Anai lĕ gơ̆ nao, lĕ gơ̆ dơ̆ng. Mă lĕ anŭn tla kơ giao thông ĕ. Anai mă anŭn tla kơ giao thông. Wơ̆t ngă măt mơ̆ lĕ. Đom nưh kơ đom tơ̆ng lai kơ ñu dơ̆ng. Yă tơ̆ng lai, mơ̆ tŭ 1 triệu, thành 2 triệu. Wơ̆t thŭn tơ̆ng mơ̆ tơ̆ng gấp đôi, ba lần tròn dơ̆ng. Ih anŭn lĕ anŭn ngă. Anai lĕ ƀôn sang kơ anŭn. Anai mơ̆ anŭn ñu pơ̆n ngă črông sai abih ƀing ñu hơi lĕ. Anŭn ƀôn sang kâo mơtiah đĭ brơi, kâo lĕ brơi. Kâo ƀuh yơh, abih bang bruă. Kâo thâo yơh, tơm thâo mơ̆n tam ngă ih. Tam čô. Tơ ta lĕ anai mơ̆ ƀă công an tơm ñu hơi anŭn. Tơ ta ƀuh ta thâo ta brơi brơi anŭn, lĕ brơi anŭn. Lĕ ta dơ̆ng tuyên truyền lĕ. Anŭn yơh. Chống đối lĕ. Pơ ñu djŏm tơ ñu hơi čơngă kơ ta kơ. Yơh kâo anŭn lĕ. Kâo dŏ lĕ pơtlĕ dŏ kơdŏp lĕ anŭn. Kâo dŏ wĭt mă hma lĕm. Lĕ čơnai mă kâo kơ lĕ, ñu lĕ ŏng pơđuaĭ lĕ, mơi mă tơm ŏng anai ƀĕ, gih tih ƀuh pô ƀing hrăm kon tơ̆ng hrăm mă. Lĕ čơnai mă kâo kơ anŭn lĕ, công an ta yơh brơi brơi lĕ. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ta hmâo bruă. Anŭn ta kâo ta hmâo bruă lĕ, ƀiă hră anai kơ, ih thang tui ñu tơm lĕ anai truh pơ hma tih. Ƀiă hră, đăm ƀuh kâo djru djă ƀuh mơ̆. Lĕ ƀu khĭn mă ôh kâo, lĕ ŏng pơđuaĭ ƀu kơdŏp lĕ arăng mă ŏng. Ƀu arăng kơ huĭ yơh kơ rĭm hrơi tĕ ngă kơ arăng kơ, arăng kơ đuaĭ. Đuaĭ lĕ mơ̆ mă kâo anai, công an ta mơ̆ ƀiă hrơi tơ̆ng. Anŭn mơ̆ trĕ Ơi Adai, Ơi Adai kơ pap kâo kơ. Ơi Adai kơ ƀuh kơ ta lu tơlơi tleh, bruă trap. Tơlơi anŭn kâo mơtiah yơh. Kâo ƀuh kơ trĕ Yuan ngă ƀai anai, anai ta đăm čĕ đăm tip. Lŏn ta mă mơ̆. Hma ta mă mơ̆ đĭ tip lŏn thu mơ̆ đĭ tip anai thu mơ̆ anai lĕ chính xác ơ ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ mơtiah ƀôn čơ̆ng mơ̆ kơ anai. Hơi lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc lĕ. Tih kông nong ih kiăng mơ̆ biển số dơ̆ng ih lăng ih. Ơ lah. Tơlơi anai, mơčang kơ mơ̆ mơnil. Yuan anai pơkơđai, pơkơđai anŭn. Yuan anai pơhduah hơdrĕč, hơmnĕč hơdră anŭn. Pơdjai ta, pơrai ta, pơđut ta anŭn. Ană mơnuih dih, pĕt san, kăt sang ană. Đĭ dih ƀiă lĕ anŭn thu mă, čơkăn mă. Ngă hma anai ta mơ̆ čơ pui anai wĭt sĭ lĕ, anai thu mă, čơkăn mă, hĭ prăk anŭn, anŭn pô anai dih ƀôn sang lĕ. Pô mơ̆, pô ană. Tuăt lŏ čô ƀă čô ană kơ anŭn tŭk čang tŭk kuôn pơ sang. Čang breh, čang nao ƀơ̆ng. Pô wĭt ñu thu mă anai, anai mơ̆ ta. Anai mơ̆ nao ƀơ̆ng tơ, tơ ƀôn sang. Anai ayŏng adơi kơ thâo mĭn mơ̆ djai tŏm kâo. Anai pơnah wai anŭn kơ mơ̆ wang su, pha wang su. Mơ̆ pha kon, prah pha kon, tơm brơi tơm dih. Lơ pô sa anŭn. Tơm huĭ ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ anai pơnah mơsĕ hmâo dơ̆ng mơ̆n lah. Tơdah ƀing Yuan ñu ƀu plih ôh kơ tih anai yua dơ̆ng tháng 4 anai arăng iâu tơ ñu. Anai hiăp ƀing ayŏng adơi ta pơ Mi dih. Mơ̆ng tơpul kơ hội Yuan anai lah. Ƀing tơpul kơ prong Yuan anai. Lĕ wơ̆t ƀing ană plơi pla ñu tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Ñu dŏ ngă nanao mơ̆, lĕ ñu jơptuh tơ mơ̆. Ană ƀôn sang ñu pô yơh ngă anai, ƀu djơ̆ ta anŭn tah hŏ. Tơm brơi tih anŭn ta hơnai lĕ tơ Yuan ñu pô yơh. Tui ta ƀuh hơnai lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn ñu brơi leh. Anŭn ta hmư̆ tui gah hơnai čơ pưh ƀôdah wĭt đi grai, ƀôdah đa kơ hơnai ñu wai mai dih yơh. Wai ană ƀôn sang nao pơtih nao pơ anai ñu huĭ ñu thâo hlâo kơ tơlơi anai. Ñu lĕ hlâo tơ anai blan anai ñu pơtuh yơh, ñu rŭng yơh. Rŭng hiư̆m ƀơi anai rŭng anai ñu ka ƀu thâo ôh jing. Rŭng hăng tơlơi hlơr hă, ƀôdah rŭng hăng tơlơi ur krao hă. Ñu ka thâo yua anŭn ñu dŏ kiă kriê ƀôn sang Dêga ta ră anai. Anŭn brơi ih ƀing ƀôn sang mĕt wa. Brơi ih anăm lăng, lĕ anăm huĭ tơ ñu ôh pih păng prăk ih kơ pih ƀơ̆ng. Lĕ anŭn anai jơlan hơnai anai dĭp dih đĭ deh anŭn anăm brơi tơ ñu mă deh tơ ih ôh. Tơdah ñu mă čŏp ñu, wai ñu. Mă ñu čŏp ñu mă rup ñu. Ñu anai phat prăk tơmơi tơmơi. Yôm anai, mơi anai deh đĭ gơi nao ƀơi. Čar tač lơngiao brơi. Brơi ƀuh kơ tơlơi phiăn kơ ñu ngă kơ ta pô. Tơdah ta tơl mơnuih ih ƀuh hơnai lĕ tui ñit kơ ƀuh gah mơ̆ng hmâo tơlơi hai mơ̆ gah mơ̆ng dŏ dơ̆ng kơ ta ñu. Ñu kiaŏ mă mơnuih ƀôn sang lĕ, kiaŏ liăn kâo tŏk. Tui ñu mă anai yơh. Ƀu či liăn kơ čong kơ anai ƀu hmua, ñu kiaŏ anai liăn ƀu hmua. Ƀing yua mơ̆ng, yua tŏk mơ̆ng anai. Găn hĭ liăn ñu thu prăk ñu dơ̆ng yơh. Gih rê liăn mơi, mơi phak prăk yơh, mơi nao liăn gih phak prăk mơi lĕ. Anŭn hăng tơlơi găl ta ƀuh hơnai mơi. Ngă weh brah, ngă weh drah anŭn dơ̆ng. Ngă hơdră anŭn dơ̆ng. Tơdah ñu kiaŏ mơ̆ng či liăn mơ̆ng hmua, khŏm thu prăk ñu dơ̆ng, kơ̆ng teh ñu. Anăm brơi ñu glĕ ôh, ñu tla prăk anŭn kah brơi glĕ. Tơdah ñu lĕ hiư̆m lĕ tla prăk, ƀu či liăn, či liăn ană ƀôn sang gơ̆ čong kơ nao hmua. Pơ anai ƀu djơ̆ liăn yua thâo anai. Ƀu ih kiaŏ pơ anai anŭn, mơi ƀuh mơi đóng thuế yơh. Ngă ƀơi čih prăk ƀing lai đàng hoàng. Ƀing Yuan anai, anŭn yơh. Sa. Dua dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta pă nao pă dŏ ih anăm wơr ôh hăng tơlơi hrăm pơkơdơ̆ng hăng ta ñu. Khŏm phrâo hrăm luật ñu lu. Anŭn kah ih thâo. Mă bruă ta ñu. Ƀing Yuan anai lĕ, ih ƀuh tăp năng ƀing tui cán bộ anai lĕ ƀing ñu anŭn. Ñu lĕ cán bộ ñu anai lĕ. Ƀu hmâo hrăm luật ôh lah. Hmâo hrăm ôh lah. Ƀu thâo hrăm ôh a kăn thâo ôh. Kơ ngă, ngă ană ƀôn sang yơh. Thâo pô thâo čan anŭn. čih anŭn kăp ƀơ̆ng ƀơi lan. Čih kăp ƀơ̆ng prăk tui sa anŭn yơh ƀôn sang. Lĕ ñu hrăm luật ñu ƀu thâo. Anai kâo lĕ kơ ƀôn sang met wa khŏm tuan ta. Anai huĭ kơ ñu ôh ao mơ̆ng anai đĭ. Yua kơ mčôt mčôr ayŏng adơi met wa. Kâo khil mơ̆ ayŏng adơi ah. Ƀôn sang ah. Yua anŭn ƀă, anŭn kâo lĕ anai anŭn, yua kâo lĕ anŭn tuyên truyền brơi kơ ƀing ih, đăm tui hloi kơ yang sat Yuan klin đe kra anŭn. Ƀă khô ƀơi lĕ, ñu lĕ ƀing ta mơ̆ jông, djă jông, yua hăng jông lơbŏk. Ƀing tơdet tha tŭ, anŭn tŭ, mơ̆ lơbŏk, jông tŭ, mơ̆ tlŏ tŭ, yua djăp păt kơ mơ̆ lĕ yua yơh. Anŭn kah lơnge. Ƀơi anai ăt msĕ mơ̆n. Mă hơdră Ƀă Khô lĕ anŭn mơ̆n, anŭn Yuan klin anŭn mơ̆n, ayŏng adơi ƀôn sang anŭn kâo lĕ anŭn. Ngă kơ ñu anŭn mơ̆n. Ngă kơ ñu dơ̆ng mơ̆n anŭn. Mơ̆ tŭ ih čang djai anai. Mơ̆ tŭ ih čang mĭn. Dua ih čang djai anŭn. Ih đăm čang kơ pô anai pô adih. Ih ngă mă čô ih. Ih pơdjai mă ñu mơ̆n mă anăm čô hơi. Ih djai lĕ hơi anŭn. Ih đăm ngă ah. Lĕ ih pơdjai mă čô mơ̆n. Ih čăm pơruă mă ñu mơ̆ ta djai ta. Đăm ngă anŭn. Kơ tŭ yua anai kơ. Mơ̆n anŭn tŭ yua, ih mĭn mơ̆n anŭn lơi, mơ̆n anŭn lơi bĕ. Ih kăn mơ̆ pơnăm čô kơ arăng, ih mơ̆ mui kơ ih. Mui năm čô kơ arăng anŭn. Tui ih laĭ anŭn. Ơi Adai ƀu lui ih mơ̆n. Ih mơnuih ta mơnuih pô lŏn ala. Arăng tơjuă ta čăm piêng krư̆ kơđal ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơdah kâo mơthơr ih, kâo ƀuh đĭ kơ ayŏng adơi. Anai mơi mơ̆ mơthơr tơ ayŏng adơi kơ mơi. Abih bang ƀing met wa khŏm tuan ta dŏ ƀơi čar Thái anai, mơ̆ mơ̆n ƀing Yuan ñu črŏng sai, ñu čang mŭt đĭ, mơ̆ anai čang kơ, čang tui duah mă, ƀing sem ƀing ta mơ̆ anai. Hăng tơlơi gơ̆m. Laih anŭn ƀing ta yua mơ̆ mă năm čô. Tlâo pă anŭn ta khŏm răng bĕ. Laih anŭn huĭ rơbŭt bĕ, ƀing ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ ƀơi Thái anai. Ƀuh Yuan anŭn ta, ta huĭ ƀing ta mă năm čô anŭn, pơwang mă ñu. Mă ñu laih anŭn, ta gọi điện thoại đu ƀing ta laih anŭn pơwang mă ñu laih anŭn. Gửi anŭn pơ UN dih. Brơi čang bằng chứng sống, brơi ta tăm mă klă. Yua tăm brơi tăm dih kơ đa blung anŭn kâo ƀuh ƀing ñu điều tra kơ anŭn kâo soh laih anŭn. Kâo đang lĕ kâo yua kơ mơ̆ng blung kâo hrơi laih, kâo ka ƀu thâo tơlơi phiăn. Kâo ka ƀu ƀuh tơlơi thâo tơlơi juăt arăng mơ̆n anai. Anŭn kâo jing kâo mơ̆ hĭ anŭn đuaĭ mơ̆ kâo thâo laih, laih anŭn kâo gơ̆ laih, laih abih ƀing đa blung kâo pơwang mă mơ̆ gơ̆ ƀu mơ̆ tơ ƀu plĕ hĭ. Ƀu thâo laih. Phiăn ƀu UN, phiăn ƀu công an Thái. Anai ƀu krư̆ hlâo. Anŭn lĕ yôm čang bằng chứng abih bang tar ƀơi lŏn ala ƀơi Mi, tơdah ƀơi Việt Nam, ƀơi ƀuh trĕ Yuan ngă. Kơ ƀôn sang. Ƀôn sang đuaĭ čư̆ kơ tơdah huĭ ñu laih. Tĕ čơkăn mă mơ̆, tui duah mơ̆. Anŭn tĕ ngă anŭn, Yuan klin anŭn tĕ ngă lah. Đơ̆m lĕ kơ dŏ ƀơi lŏn tơpơngơ dih, rĭm hrơi ngă kơ ayŏng adơi ƀôn sang met